Une plate dérive, embarcation légère jetée sous les scintillements, dérive, caresse l'eau, sillonne les fûts d'une hypothétique colonnade. Probablement, sur l'un d'entre eux, pur, le précieux cartouche, l'inestimable cryptogramme qui donnerait à toucher la promesse, le dessein ou la voix maternelle, et enfin pourvoirait les lieux de signaux de brume. Elle dérive dans l'écho de son propre roulis, glisse lentement, appelée par une spirale, soulevée par le jeu des scintillements réfléchis, alourdie par les ombres abyssales. Sur le pavé, les passants passent. Et lui, devant l'aurore, derrière son étal, devant le rougeoiement d'une existentielle, soustrait au tumulte d'un couple de butineurs, ramasse les couleurs. Entité voltante virtuose, une Saturnie, un Apollon, au parfum d'une fleur, dans l'examen de sa corolle, de ça, de là, par délicatesse, caracole et caresse, un subtil, un alentour, puis se pose. Abandonnant un instant l'étal, il part courir au son des clochers fous, courir sur le jour vers les champs fleuris. Aux astres succombant sous les archers de l'hydre. Étreindre, balafré par de honteux troupeaux, happé par le vortex malin d'une clepsydre, des terrains sablonneux, envoîter les drapeaux, ceux de l'œuvre lointaine absente pyramide, ceux qui, tonitruants et spectraux vagabonds, à travers un rideau de sable froid, humide, promettent au vieux soir leur mutin furibond. Dérivé au vent de l'inexistante hampe, un désert en amont et le sphinx sur l'aval, la cambrure froissée en l'intime hippocampe, où blessent les couleurs cristallines d'un val. J'éveille en ricochet la dormante anodine. Les cercles sont nombreux qui se jouent sur l'éclat, nombreux à s'élargir à dessein vers l'ondine, jetant de toutes parts leurs fines vaguelettes, quérir le mouvement du règne végétal. Chaque ombre mise en jeu compte ses silhouettes. C'est elle, je l'entends, chant frémi des roseaux, consentant à venir embrasser l'Odyssée, créature approchant le monde des oiseaux, délicieux tison, un brin follet, céleste, périllante d'accueil pour le souffle prochain.
Les lieux sont labyrinthiques. L'architecture satanique d'un manoir se dresse en rive d'un lit asséché, où toutes sortes de créatures de l'absurde, démoniaques, angéliques, se vautrent dans les eaux de l'absurde, le regard levé vers les sommets promis d'une montagne divinisée. J'expire. Pourtant la nature n'admet pas le vide. Alors, des fourmis de 18 mètres de long. Ô Stella Maris, ma muette, mon fil d'Ariane, marionnette, je fais, dis ce que je veux, en paix. Sous une averse en mars qui grise les trottoirs, un fou se fait valoir des rues ensoleillées. Tout de joie chantonnant se donne au sang perchoir, arborant une aura d'essence vanillée. Le pluriel au cœur, chalant des promenoirs, il paye sans compter des gaines débraillées, les rires au volet des moroses dortoirs, en versant vers et mots du vin de ses vallées. Mais ceux-là qui moqueurs traitent le fou flâneur de narcisses cueillis sous forte canicule ne savent rien du libre et ivre moissonneur, de ce poète au pas quelque peu somnambule, bariolant le roc comme la campanule. Voyez l'heureux penseur à son pensif bonheur.